Aquí les traigo otro video, mis amigos. Como ven, este es un abanico de una Toyota Camry Lee del 2000. Creo que es como un 2000, 2004, 2005, 2006. Estoy viendo que creo que todos los Toyota, inclusive creo que los Toyota Sienna también los tienen lo mismo, solo que los tiene dividido por separado. Pero pues le cabe esta. Por una ocasión los he cambiado así entero por unos que vienen divididos. Entonces lo que le estoy tratando de explicar ahorita, que al prender, pues cuando prende esto, el abanico, se escucha un ruido y anda como bailando pero el tornillo está apretado, el tornillo. Entonces lo que estoy tratando de verificar, anda brincando mucho, brinca, baila. Entonces quisiera ver por qué motivo. Y como ven, creo que sí está apretadito, pero ahí vamos. Ok, como ven, ahí anda. Inclusive si cuando está el tornillo bien apretado, como ven, trae dos. Aquí le puse doble 40, que vemos que tiene, porque estaba muy apretado el tornillo. Y ahorita vamos a limpiar estos. Pero lo que estaba tratando de ver, tuve que comprar unas de estas guachas. Así te ahorras unos centavos o dinero. Pues porque pues entonces lo que vamos a hacer es, originalmente viene esto así. Trae dos de estas guachas que son gruesecitas. Entonces vamos a poner uno. Y lo que voy a hacer es, voy a poner una de estas guachitas aquí. Voy a poner dos, porque como si vemos lo gruesor de estas, muy grueso. Entonces lo que voy a hacer es esto. Vamos a poner una guacha de más chica para que nuestro tornillo monte bien y haga mucha presión, y así apriete lo suficiente y no hace bailar o vibrar este abanico. Ok, apretamos un poquito. Ahora le damos con la racha. Se me dificulta agarrar por la cámara, ay, disculpen, pero ahí estamos. Un momento, con eso lo voy a apretar bien apretadito. Tratamos que no se nos rompa, porque ok, esperemos que esto nos ayuda a mantener la vibración. Como creo que fue suficiente. Ya no, si se mueve es porque se mueve la base, ya no. Hace rato, ahora sí que vibraba demasiado, y ahorita vamos a calar. Y como ven, ahorita van a escuchar luego que va a funcionar perfecta. Ahora sí, ya no vibra tanto y ya no hace ruido, porque hace rato hacía mucho ruido porque el balanceo que hacía. Ahora ya no hace ruido, ya tampoco balancea. Ahí mis amigos, y ahí el video, y así se ahorran. Acabo de ir a preguntar en el Auroson, me lo dan casi en $200. Y un modo sencillo y fácil de ahorrar para arreglar uno de estos. Inclusive también, si te llegara a quemar estos,
ve al yonque, saca los tornillos a un pique pull, a un parte, a un deshuesadero como lo conoces, saca las tuercas, saca esta parte, saca unos tornillos que están ahí, de estrella o de cruz, depende. A veces nomás tiene un seguro, trata de fijar que tenga tornillo. Y también siempre en cuando mira que el motor esté el mismo tamaño, porque hay unos que son bien chiquito al tamaño de esto, muy chico, muy chico. Entonces vemos, este es muy grueso, un motor grande. Ahí está. Este es del, creo que este es del aire acondicionado y este es del enfriamiento del radiador, cualquiera uno de los dos, pero ahí estamos, mis amigos. Dame un like, suscríbete a mi video, me suscribiré a tu video. Gracias por la ayuda, hasta pronto.